Mohaguru Seva Ashram hamya, Mohaguru buini bihikno swkago, Mohaguru buini bwsai bai swkago, jodi wngwi tongo hwnkha khe government ageno ban khlai khamun. Phiya government tini sak porjonto chwngno ban khaiya, Mohaguru no hamjagwi tongo government. Hamjakmani pokhe no tini Mohaguru ni bumungwi school wngkha, Mohaguru ni bumungwi ashram wngkha, tini khule am oro borok rok phai tongo. Hai diba? Hingke ang o kokno sanai tei waisa kok bo sao, ani bihik no bujokmani se, ani bihik no ang ma bukha, ani bihik saltham salon 5 kg sat parikha, ri suinai, aboni bagwi se rang kwchari di, tei kisa ongko kom khai choli di hin phwrwngmani se ang, hwnwi bo sao. Ang bono kaisa kok swngnani muchungo tini media ni bisingtwi, ang obono kaisa kok kebo kwcharnai, bono kobo koinai, onurodh bo khainai, kobo khulumnai. Hoisaknwi, hai diba? Hoisaknwi ba khoroksa buphani sajla maknwi, example. O sajla maknwino rule khainani bagwi sabo dai? Bupha. Haino bwle dara? Hai diba bondhurok? O sajla maknwino control khainani, nukhung chol rinani buphani yago o bwsla maknwino control khai tonnai hwnkhe buphani dai. Hai diba? Bupha bwsla sikok wngwi bo buphano ma phwrwngnai nogo tubunai. Khoroksa borokno rape khlai phaibo buphano ma phwrwng painai nogo tubunai. Khoroksa ni nukhungo hor sumsai kabo bo buphano twi nogo bisingo ma phwrwng painai. Exact bihik cholina rwngya, bihik uansukna rwngya hwnkhe bo social media phai sapainani kok ya. Tar mane bo bihik no bo swkak, bihik bai bo hachal wngnani bagwi bo je dino bihik bai malaio, songsar khlaio, se dini simi no bo bihik bohok sajagwi, bihik gas barijagwi pra pra kapharkha bisinda saka o, kintu bo khel khlaiya. Bo abono shoot se khlaio, camera shoot se khlaio, video recording se khlaio, bihik bai kaknani bagwi. Bo a jorao camera khlaiwi ang nukha biyang o, video khlaitani, bihik pra pra kaprai tongo. Biyang o khat saka o gunda swngjak, gunda gundu kichik thamaikha kapramani. Bihikni saririk problem tongwi mano, gas wngwi mano, bohok sajagwi mano, ba onna kunu rog wngwi mano. Aphuru to Mohaguru ni asromo phaiya ko bo. Hai diba? Bo sabo Mohaguru pathor swnamwi rohoro, Mohaguru mwtai tiklai rohopo. A jora to bihikno bo jasai khlai nangmani, bihik a jora Mohaguru ni ashram phata phaikha. Jasai khe khlaikha, norok bo swngya kintu. Norok bo, norok swngna nangmani bo je dino sonibar dino video khlaio. A dino norok swngna nangmani je nihik to chwngno norokno footage rikha. Hai diba? A jorao nihik ki ashromo thara thangkha na naijagwi kha. Norok kintu swngliya. Ang kintu swngnai tabuk norokno. Norok se swngkha a dino, norok swngliya. Bihikni footage norok mankha, khator rokojak bwra bwra ko nini guna gunu kichikjak video khlainai, kona besero khlainai norok phunukha kok satani, bono bului phunukha kapramani. Kintu norok swngliya. Norok swngnani uchit tongmani. O jora ki ni nihik ashromo thala thangkha, kintu swngliya. Ang norokno bo tak swngnai, kintu norok swngliya. Swngna nangmani, ek. Dui hingkha khe bihik kobor. Bo bai malaiya swkang dak bihik kobor wngkha. Love marriage ta bihik, love marriage bai da bihik bai bo kaijak kha. Ba bihik bai kaijiya swkang jobardosti, bihik bai thwi bohok torwi da bo bihik bai jobardosti khe ma kaijak kha kobor nuk phano norok kintu abo swngliya. Kintu bihik chwng je saimamani mote Mohaguruni oroni swkangni phaiya swkangno bihik already kobor. Ek logi automatically bo mental. Mwtai hapjagwi mano ba hamya wngwi mano bo. Kintu bihik advance no bo mental oro phaiya swkangno. Bo bai kaijiya swkang se bihikni bokhorok hamya bo kintu abono jasai khlailiya, norok bo swngliya. Hai diba? Dui. Tin hingkha khe bo tei kaisa sao, borok kwnwi kak thani ba bihikno nasle tani ashram thangya tongkha hingkhe ang bihikno, ani bihikno hamjago hinwi bo kok tisao. Muitu khaina di. Ang bono sanai, bihik bo bai maya, malaya swkang bihik kobor wngkha, bohok sajakma hamkha, mentality tongmani Mohaguru bai malaimani pore, sobmani pore, ba 2-4 din phano asromo phaitun. Mwtai naikhlai kha hinkhe ba janija dormo naikhlai kha hinkhe to osusto phano hamwi thango. Obo hoito janija je palaimani surimani a mwtaini asirbad hinwi mano bono. Hinkha khe ashram thangya hinkhe bihikno, ani bihikno ang tak phano hamjago. Acha. Aboni slai swkang hinkha khe, He, aboni slai swkang hwnkhe nihik kobor waijai tongphuru nwng buphuru khe, aphuru khe nwng hamjakya da? Nwng hamjaktwi de nwng aphuru bo? Thik da kok? Nwng hamjagwi se tongo hwnkhe khe ba thik ase, ashram phaimani, Mohaguru bai phaimani, Mohaguru ashram phaimani bagwi bo cholijago. Aboni swkang khe nwng tangwi bo? Bihikno tei waisa tini norok tei waisa norok nadi, news nadi. Bihik ashromo phainani slai swkangno bwsai bai motamuti taphar wngwi thangkha 99%. Abo kaisa muitu narwkdi. Abo kaisa muitu narwkdi. Er pore se bwsai bai bo kakmani pore se, difference wngmani pore se bihik o jaga ashromo phai kap phaio, ano mukti ridi. Mohaguruno sano ano mukti ridi hinwi nai ek dui din phaijago wano wngthung. Hai diba? Jani ja dormo no to chwng dukho wngkha khe, bipod wngkha khe sin bile ano mukti ridi, ano upai khaidi. Hai diba? Hingkhe phiya ba bo sao a jaga ashram thangya khe ang bono tak phano hamjago. Bihik no bo norok kok swngdi, nwng ashram o ta thani nwsai bai no tongdi. Bwsaini sikur kintu kwrwi. Boni kaknani bwsai bo alada bwrwi bai tongna kaje ani dharona. Bihik bai kaknani muchungmani bagwi bo ashram dusari rwkha. Kintu ashram bihikno kunu khoti khlaima kwrwi, ashram Tori Debbarmano kunu khoti khlaima kwrwi, Tori Debbarma kwchak da, kormo, kwkhrang, kuphur, chwng tak bo siniya kho. Media se chwng nugo, abo bo rubber bagano. Ek number tei kaisa. Miya committee decision wngmani pore o jaga recording tongo, norokno recording rwnai ang, bo kok samani recording. Hor 9:30 ni jorao bono ang phone khlaikha. Phone khlaikha hwnkhe, "Da phuna Tori babu da wngkha?" hinwi swngkha ang. O jaga no tau je jaga media babu bachai tongma jaga, o jaga no bachaui yak mo hai khe beraui ang kok sao, mobile o jaga beraui. A jora ang swngkha, "Da Tori da wngkha, phuna babu da wngkha?" Hwnkhe, "Acha," bono swngmani kok ta. Norok je hwijaknini difference wng tongthani, chini Mohaguru Seva Ashram ni kok silchajak kha. O jaga bo nono bo comment hamya khlai tongkha, ashram no bo comment hamya khlai tongkha, phiya ba Torit babu nwng bai chwng walaima kwrwi, suklaima kwrwi, kunu kok bangma kwrwi, phiya ba nwng ashram no jasai khlaiyaui no nwng ashram no dusarok rwkha, Mohaguru ni mung hamya sakha. Chwng aboni bichar chwng naio, plus chwng duno pokho khna achugwi nai, media ni bwskang je nono kok swngnai media rok ni bwskang no media no chwng ringjak, a media rok khna phainai, he, nwng bo a media bai baksa no phaidi, ashram bo chwng kok salainai, somalochona wngnai, chwng oro kunu mwkhang somnani kwrwi, nwng bo bukung bara, ang bo bukung bara, dormo pherwi mano, hwnwi bono ang sakha. Bo a jora sabo, ang to suti kwbang najak, ang tak phaima mano mamaya. Hinkhe ang o jaga sana naio norokno. Je dino bo sonibar dino je kok sao rubber bagan kinaro. Bihik to no, bihik to kok swngkha. Bodoi da Modon swngkha na. Bo a dino chuwak nungjakya da hin bihik swngkha miya. Kintu ma gosika chuwak nungjak hinwi. Ang a kokno swngo je dino bo press khaio. Bo bo jaga o bo sao miya bo camp bo se hinwi. Bini quarter o se hinwi. Bo bo jaga a dino. Hinkhe bo sao camp bo hinwi nai. Hinkhe khe bo sakha, "Nwng 6 ghonta ni bagwi phano nwng suti nai phaidi. Chwng oboni somosya chwng somadhan naio, chwng o bichar, onnayo bichar chwng sano. Chwng onnai khlaijakya, o onnayo chwng bichar sano, nwng ma phainai." Hwnwi bono bara bara request khlaikha, kintu bo phainani soiya. Nwng phaina se soiya, bo tei kaisa swngo, "Nongni Arjun Thakur Mohaguru Seva Ashram area biyang wngkha bai?" hinwi. Bono ang sakha, "Srinagar PS under, post office Ujangon Yamara, erpore Arjun Thakur Para Mohaguru Seva Ashram, nwng totho nai phaidi. Nwng jodi lama siniya khai, ang nono Takarjala phaina phainai. Nwng tobophan phaidi." Ang bono request khaikha, kintu bo phainani nailiya. Karon obono chwng sai mankha, bo already ashramni dik diyai bo mungsa saimaya, saimaya oi bihik bai kaknani bagwi bo lama tanmani, aboni bagwi bo tini ba khwnani bisingo bo Mohaguruno yakung romwi nai khoma sanya sak porjonto social media o bo baithang phaiya phano wngthung. Mohaguru nini yakung romwi ang khoma sankha, ang kok satani, ani bwrwi bai kok banglai thani nini bumung silchajagwi, ani chaya wngkha, ano onnai, ani no onnai wngkha, ano khoma khlaidi hin sankha hinkhe se bo yoknai hai. Jotono khulumkha. Ang Mohaguru Seva Ashramni, ang Mohaguru, ani ashramni bhoktogon, tarpore media songno, tai raijoni bhoktorokno, ani bai bun jotono no ang khulumkha. Kok tobo hai, Chwng news o nukha je ei koyek din bisingo chwng news o nukmani, khoroksa takhuk Champaknagarni TSR rifleman khlainai, Torit Debbarma. Bini bihik bai walaiwi je bini bihik bai je nokhungo gondogol wngmani abono twiwi bo sompurno chini ashramno bo dosarop khlaikha. Abono twiwi bo dosarop khlaimani twiwi tini chwng je saimanmani abono chwng reply rwnai. Puila ang sana nai oro bini bihik hamya wngwi sok phaima se oro. Bini buphayung bai phaikha ani ashromo. Phaikha hwnkhe no bono naikha, nai hamrokha. Hamromani pore bo oroni thangkha. Thangmani pore aboni 1 mas 2 mas hai khe khlaiwi waisa wainwi ba total oro soi sat bar phaikhana. Bo 1 bosor se kaya kho ashrom bai bo jugajug tongmani. Bo motamuti 9 mas ba 10 mas rok wngnai. Hwnkhe Torit le bo jukti bai bo o ashrom no berwi bo bini bihik no Shiv bai kaijak kha, ani songsar nosto wngkha hwnwi bo sara. Tai hwnmale bini bihik o ashromo phaina swkango no borok, boroni nokhung oroi poroi wngwi gondogol wngmani chwng khnakha. Aka ochai rogo thangmani chwng khnakha. Bini bihik bo kaham wngwi phaiya, hamya wngwi no phaio. Torit le bahai khe le, bo bahai khe nukha je o ashromo Shiv bai bini bihik no kairokha hwnwi. Bo kunu ya kunu sondeho khlaiwi, bo kunu ya kunu bo bini sondeho bajon bai kaham khe chwng bai jukti nawi, chwngno swngyawi, bo kunu ya kunu bo ashrom no dosarop khlaiwi ani nokhung no nosto khlaikha hwnwi bo sara. Bini bihik no, bini bihik ni kok onusare chwng khnakha, bini bihik onek bosorni swkangni bono bo satok pitok khlaijak bwsai bai, borok miliya, rugi wngjak. 10-15 bosor, hoitoba 7-8 bosor wngwi mano borok je kaijakmani, abo se chwngno a kaijakmani bisingo se chwngno sompurno dosarop khlaiwi bo chwngno dos berwi rwkha. Bini bihik hamya wngwi bo je sao, ani bihikno ang mar kheno hamjago, ani bihikno ang mar kheno chajago, ang bihikno maya nango hwnwi sao. Aswkno bo bihikno maya nangkha hwnkhe oro bihik thwitwi thwitwi wngwi phai phuru bo waisajwk chwngno contact de khlaikha hwn, bo chwngno waisajwk chwngno se swngkha, bo khus de nakha hwno, bo bihikno aswkno hamjakkha hwnkhe bo soito gotonano bo naiyawi bini bihikni kahini, bini nokhungni kahini tamo, bini bihik tamo wngkha, a ashram tamo wngkha, soito kahinino jachai khlaiyawi bo ulta pulta kok sawi ashramno bodnam khlaimani abo onek chaya. Je bo news channel o je kok samani sompurno mitha bo. Tang hinmale bini bihikno kakna bagwi lama maliya na, a lama maina bagwi bo chini ashramno dosarop khlai bo kakna bagwi chesta khlaimani se abo. Tangwi je bo sakha bo sompurno mitha se bo. Oro phaimani bini bihik jugajug khlaimani 1 bosor se puron wngkhaio, wngya kho. Abo se kolok dinni kahini sawi thung ashramno berwi rwkha. Bono nukha hwn, bo Arjun Thakur se saimaya. Abo se Arjun Thakur ani bihik thangwi Shiv bai kaijago, ani songsar nosto khlaikha hwnwi. Chwng bono help se khlaio. Bini bihik hamya wngwi no se chwng hamrwo, bahai khe le chwngno dus khlaikha ba. Tarpore news channel o hai khe deshbasino bibhranto khlaiyawi, dhormo biruddhi kok sayawi, swkang chwngno focus khlaiyawi, bo chwng bai jogajog khlaiwi, kwchang kwchang khe sawi ano proshno khlaiwi, bono ang uttor rwi mankha mung kaham kokno bini soito kahini. Bo abono udgaton khlaiyawi, bo birodhi kok saka, ashramni birodhi kok saka, chini joto kisu je ashram je samung cholimani, saimanma swk khe bo kahini swnamwi sai rwkha bai no. Abo cha cha ba, aboni bagwino tini media o phaikha. Tarpore Tripura ni takhuk bukhuk rok, jada bukung bara tongnai rokno ang sana naio. Ang thik ashram khlaio. Ang mwtai manmani ya. Itsakrito babe dhormono prochar khlaina bagwi, dhormono kwrak khlaina bagwi, Hindu dhormono kwrak khlai tisawi, jara Hindu dhormo tongnai rokno, chwrai rokno magana jai khlai, hoitoba kebo rang puisa kwrwi rok tongo, bwsa bwtwi rokno oro pore rwui dhormoni somporke gyan dan khlaina bagwi ang je chesta khlaimani. Ahai se belai ang mwtai manai hai oro thuk thuk kwlwi ang mondir protista, ashram protista khlaimani ya. Hai khe de ong, hai khe de ong hwnwi ang chesta khlai naima se abo. Abo kunu oro somaj drohi, tarpore dhormo birodhi, buini bwsa Bini bihikno nosto khlaina bagwi oro ashram khlai manya. Jodio ashram khlaima ba aswk pal kotorma, ang bhul khlai mano. A bhul songsodon khlaima, songsodon wngna bagwi ang hajar bar grohon khlaio. Kintu direct ondokaro tir suroyawi ang bai contact khlai, tarpor ani bhul no nwng ano sadi, ang songsodon khlainani chesta khlainai, haikhe se chwng jono koilan khlai mannani ble. Direct no ano dusarup khlai kha, walaina bagwi si siniya kho bo ano, direct no bini bung khuka, abo hai wngya ta. Hwnkhe ani kok to ang sana naimani, bo je ano dusarup, chini ashram no dusarup khlai kha, Shiv bai kaijago, ang songsar nosto wngkha hwnwi hwnmani, abo sompurno bhul. Abo swnamwi samasi, kunu proman kwrwi aboni. Ang bono sana naio takhukno, nini songsar thik wngthung, ang bo nini, chini, chwng bo nini songsar thik wngthung hwnwi no nini bihikno swnamo. Nini bihikno o ashramni borok rok koi hamjakya, nono koi sekya, nini bihik nini jaga wng tongo. Kintu nini nokhung nwng swnamnani chesta khlai di. Tarpore media bondhu songno bo ang sana naio. Chwngno simi swngyawi, bini nok ganda gandi tongnai, bini cherai takhuk bukhukno swngdi, proman nadi je sotti gotona bini ashramno, ashramo thangna swkang de omo hai gotona wngkha, abo buibo o sotto gotona no borok khulogwi sanai. Aswk na ani kok. Ano swngwi ma swnggra. Tei omo hai kunu sajaknai tongkhe sadi. Abo norok swngdi. Bo school no swngnai. Aro to borok kok samani category tong bwle bo kok samani. Ekta ekta ghat. A ghat no swngdi. Swngwi. Bo je tai kaisa kok, bo je mwtai mano hwnmani. Bo ang bai to malainani durer kotha. Oro ashram se khlaiya kho ang. Aboni swkango no bini bukhuk mwtai manmani. Abo a kahini ang bai jurito ya. Je bo je mwtai manma rok, borok je mwtai pujimani, ang no borok no mwtai pujio, ang no borok no dikha rwui order khlaio, abo kunu proshno kwrwi abo. Ang bai kunu connection kwrwi, oro bosor kaisa wngkha rugi wngwi phaimani Sonom, tarpore bini bihik Sonom no, hwnkhe phaikha, chwng naikha, jai khlaikha, nogo rohorkha, waisa wuisu o phai, rugi naina bagwi soi sat bar wngkha na, ek bochor bo phaimani, aswk si, omoni besi kunu kahini kwrwi. Tei sal sanai? Ta, ang sawan. Ang on khaijak da. Mic, mic. One, two, three. Jotono no khulumkha. Oro chini Mahaguru Seva Ashramni kaisa ang sesuk bodolni wngwi yang yang himnaini kokno no nok swngna phaima, a kokno sottono sawano. Main kok hwnkhe Mahaguru bai malaya sinino ang woksa toksa phalta tipani yathek baijak, yak baijak, bohok sajak, pai sada srap rokni, kintu suka rokni ang kisa misa bithi hului charo, obo hamrikha, obo mano. Aboni por hwnkha khe, abono samani por hwnkha khe, main gotona sai thanai thaising hai kheno. Gabudi o ani kumui tongo, moini bwsa swk thangmani. Bupha bwsa bo walai lai nai, bwslani yasi tanjak thangmai kha. Khe ang ekdino hachalo rugi nai phaimani, kwi bathagra di, a nogo to tamjang thangkha, hwnkhe ang bo sakha thangkha. Thangkha hwnkhe soni puja kisa rwsidi, kumui teibo birman wnglainai khe ano yak, masa se yak choi thangma ba, hinkhe bo bodino rwnai ba sonibar. Sonibar ni tarikho thik bo takhum pai tongkhe mwtai rwi songlaikha. Chakini rwna borokno chini adang oro ano sogwi hwnwi khwnawi nai bini bwsala songno, bwchamari songno khlainai nini thakur nai phaigradi. Thangkha hwnkhe ang twi pora rwkha, sopa sichari rwkha. Sichari rwkha hwnkhe ang taso jora khlai kapkha, taini no ang sai kapkha hwnkhe sarigo sogwi kha. Sotto kokno sanai, ang baiji sai maya. Sogwi kha hwnkhe no tabuk Sonom buphano bo siniya, Sonomno bo siniya, Manojno bo siniya. Hinkhe sao bo, bini sao kunu ortho kwrwi hwnkhe bo tini chakri mano upojukto kwrwi. Bini bihikno aswk jora kok banogwi saibai chini aswkno bo bemar khlaikhe ba. Hwnkhe obo hai deso kwbangmano rugi tongo. Masa phano ma hai kobiraj himnai kwrwi, ochai himnai kwrwi kha hwnkhe bo je doctor thangsa hamliya ta. Bo bolongni jabra bo borok hamna odhikar tongo. Je swngcharwi hamri mankha na operate wngkha, deso je borok rok ani mwkhang nukthok, ang luktainano ani bumung khe asol bumung khe Puniram se. Tobo Gabordi para o borok bumung manmani luktai ba luktai wng saka. Ano deso je sininai, je ashram phai je rugi naijagwi thanai, guru je shokti rwui, gurujwkma je guide rwui, je rugi hamrinai borok rok ano common khlai thung. Ang obono no bono sano, Tori babuno, o kokno kiphilwi rwna wngthung, bo ashram-o phainai, sip lathiui phunuk paina wngthung, bini bihik kaijakmano tei kaisa borok sawano. Ang aswkno saui jotono no phunuk. Ani le bono kobogwi oswk pai phlai ang bono jolima bo kwrwi. Aswk sai mantha. Puila no Dipor jorani norok media rokno bo hambai rwo tei ani guru no khulumo tei nai tongnai joto khapangni lukusong tei o sara Tripura ni sara world ni khapangni lukusong tei ani sak chalaisong jotono no ani hambai rwo tei ani ma babuni sak chalaisong borokno ani khulumung yapharo tei oro tongnai ani ma babuni soman borokno ani khulumung yapharo. Kok khe hai se tabuk sana kwlaimani, kok phaino kok sana kwlaio. Chini ashram ni bumungwi kaisa YouTube o viral wngmani, abono twi sana kwlaikha. Kaisa borok bo somajno hamjaknai, somajni bagwi samung tangnai, somajno hamjagwi somajni bagwi samung tangnai le bomtwi hai khe hamya kok saiman. Bo bahai jeta somajno hamjaknai, bo bahai jeta somaj premik wng. Chwngbo bo hai somajno hamjagwino tini chwng ashram songsao jono koilan khlaina bagwi, bwsa bwtwino jai khlaina bagwino chwngbo ashram songsao. Borokno hamjaknani lama kaisa ya, kwbangmano lama tongo. O lama bumo kwthar, bumo kwbwi sai nana nango. Bo siyaui tini ashramni bumungwi bodnam khlaimani, abono bo je kok samani, boni kok kiphilwi nanani wngthung, tini khwnani bisingwi abono Tori babuno ang onurodh khlaio ba boni yakung romwi khulumo. Bo tini siya nukya karwi Arjun Thakur ashramni bumungwi bo tini hamya samani, o boni kokno bo kiphilwi naphainani wngthung. Tini bono khobor kwcharjak, bo o jaga sokpaiya, bo phaiwi nai chini bwskango no boni kok samani bo kiphilwi nanani wngthung. Tei kaisa bo sao puilano boni bihikno oro sip bai kaya hwnwi. Aswk sicho tongo kwbangma, amtwi hai kok khnaya, tini Torini khugo amtwi hai kok khnao. Hajar hajar o Tripura o kwbangma mondir tongo, o jaga mondir simiya, Santikali ashram tongo, Joyguru ashram tongo, kwbangma ashram tongo. O jaga o bude mwtai bai borokno kai, bo ani proshno ni uttor ma rwnai. Tai ang norok media rokno bo ang ani khapangni hambai yapharo ba khulumung yapharwi ang norokno sanai je norok Torit babuno swngmani, bumtwi hai mwtai songsarno swkak, norok bo kwbwi kwbwi siwi jasai khlaiwi swngdi bono, ang o kokno ang norokno bo sana muchungo. Je norok siyawi tini Torit babuno logi rwui, boni kokno manjuwi, bono logi rwui samani bagwi. Je oro sip bai kaio bihikno, sajogwi gujogwi kaio, bo tarigo kai, toma baro kai, kaiphuru sabo tong, Torit de tong, na boni buma tong, na boni bupha tong, na boni choido gusti tong, oro sabo tong, bo nude nukha, sidi sika, sima swkhe bo ashramni bumungwi bodnam rwmani, bo abo sapainani wngthung. Tai kaisa kok sao bo, o jaga ta thangdi, bohok sakhe doctor o thangdi, hamya wngkhe doctor o thangdi, je upokar manai bo kunu din pogwi maya. Bwkhani hamjakma se nango, mwtaino hamjaknani, biswas khlainani. Bo tini kaisa somajno hamjaknai, somaj premik, bo boni dress kankhe, bo boni jebo twithai, boni elem twithai, bo boni desno hamjaknale, bo rokha khlaina muchungnale, boni dress ni sonman narwknale, chwngbo boktorok mwtwi haino chwng chini guruni sonman chwng narwknai, ba chini mwtaini sonman, chini ashramni sonman chwng narwgwi thangnai. Saka langma tongsak chwng lorai khlainai, je borok ashramni bumungwi hamya sanai, chwng lorai khlainai, ba chwng bwskang mukhra mukhri chwng abono salainani bagwi chwng prostut tongo. Tei kaisa kok bo saka, bo mwtaino lathi rwnai, bisma swbai rwnai, manjak khe kasuknai, amtwi hai kok samani. Taibo tongo kwbangma kok, norok to o jaga media rok borokno kwbangma kok swngkha, twma twma bono kok swngkha, ba bo kokni uttor rwkha, Amo kok to chwngbo khnakha, hwnkha hwnkhe bono je bo kok samani, a kokni jobab bo rwphainani wngthung, ba bono, bo je kok samani, boni kok tisai nanani wngthung. Boni sago tini mwtaini langma kwrwi hinkhe bo bahai khe thangwi tong, bo bahai khe somajno hamjak. Boni bihik hai ang bo kaisa bwrwi. Sago thwi gwnang, langma gwnang. Sago gin bo tongnai, soijjo bo tongnai, doijjo bo tongnai. Shanti bo nango, borok thangwi tongna bagwi suk bo nango. Borokni jibono dukho bo tongo, kosto bo tongo. Hai phano kaisa sima nango. Bo tini kaisa bwsai chwla, jodi bono aswkno ani bwrwi hwnwi hamjagwi tongkhlai ba poito khlai tongkhlai, bo tini boni bihik o jaga ashromo phaimani 9-10 mas wngkhna, 1 bosor sasi kaya. Salsa phano ani bwrwi o ashromo thango hwnwi bo o ashromo se phaiya kho, bo ashromni mohima se siya kho, ashromni mwtai se nukya kho, bo bumtwi hai khe omo hai khe kok sai mankha. Bo Torit Babu, bo je jaga phano tongthung, tini khnani bisingno phainai, bo je kok samani o kokno bo kiphilwi nanani wngthung. Ang abono bono onurodh khlaio. Bo kwbangmano kok saka, chaya chaya kok saka, jebo wngya bono wngrwi saka, abo chaya. Bo oboni jobab ma rwphainai, Torit Babu bo nije phaino aboni jobab ma rwphainai, karon bono media o press khlaikha, bono media o saka, bono o kok tisai nanani wngthung. Ang abo onurodh khlaio, rak bai ya, maya momota bai, bono ang hamjakmung bai, Torit Babu, nwng jeo phano tongthung, nono ang bar bar request khlaio, nwng je kok samani, o kokno nwng kwchang kwtwi baino nini kokno nwng khoma sanai, mwtaini thani onurodh khlaiwi nwng nini kok nwng tisai nanani wngthung. Ar nwng nini kok jodi nwng tisainaiya, amo soino hwnkhe nwng ashromo phai nwng proman ma rwnai. Boni bihik bo somoyo bo Shiv bai kaijak kha, bo mwtaino lathi rwnai, usta rwnai, bo kwbangmano kok tatal tatal saka. Amo to norok media rok bono swngkha, bo question khlaikha, kintu chwngno to tini norok swngya, chini je bo samani kokno muito manmani sama se, aswk bo muito tongya, teisa naiphikha hwnkhe ba muito mano naimani jorao, karon chwng khlaima kwrwi ba, chwng muito kwrwi, boni bagwi bo je kok bo swnamwi samani tai kok kaisa saka pakhandi hwnwi. Pakhandi sabono hwn, bo nijeno pakhandi wngkhna, boni bagwino bo buino bo sondeho khlaio. Bo nije pakhandi wngya hwnkhe buino omo hai sondeho khlaiya. Je borok kaham, sottokare bo sacha borok, kuno din buino bo sondeho khlaiya. Bo judino tini bihikno hamjakgo, boni bwkha sacha bihikni maya tongo hwnkhe bo bihikno kuno din bo sondeho khlai glak. Boni bihik phaikha hwnkhe oro chwng bai se tongo. Bihik mwtai khulumwi thango hamna muchungwi, kabwi mwtaio kwlai kwlaiwi nai sano, ano hamwi rwsidi. O jwngjalni swkak di hwnwi khulumwi kabwi thango. Bwsai salsa swk de phainai bono swngkha. Salsa swk de phai bo naiphaikha, Torit Babu, bo hai khe sanani jorao le bahai khe, hai khe kok banogwi saimankha bo, boni jobab naio. Ba bono onurodh khlaio je bo je kok samani a kokno bo rosai nanani wngthung. Tai oro joto phainai Mahaguru Seva Ashramni bhoktorokno hambai, tei media bairokno bo hambai. Kok to bisi sathai kwrwi, hai phano jeta saya hwnma phano sanani baddo mankha. Tam bagwi hwnkhe Torit Debbarma hwnmano chwng tabuk kwchak da kosom da siniya kho, bihikno bo sini sukya. Boni bagwi ani samung hwnkhe dhormoni birudde bo somalochona khlaima bo sompurno illegal. Hwnkhe bo jodi chini Mahaguru Seva Ashramni mondirni birudde samano jodi rosaina ya khe chwng dhormoni birudde bono ainoto bebosta khlaina bagwi kesa phano thangmani. Karon abo sompurno Hindu dhormoni birudde kok sao. Ang bini sotru ya, bo bo ani sotru ya. Hai phano borok ba bul khlaio, tabuk phano marjona sankhai marjona rwlai mano, phai marjona rok santhai. Aswk saini ani kok mwthaka, jotono hambai. Chini ashram to onnai khaiya na. Chini ashramno ba aswk majra bermani. O majrano bo jekhe phano Mahaguru Seva Ashramni majra bermanno bo tisai nanani boni bono ang onurodh khlaio. Ta bono ang hamya saya kho, chaya saya kho. Bo bai ekta service khlaio. Bo ekta ainni borok, bo aino bahai khe longon khlaio. I samungno tangma. Chini ashram to kono onnai khaiya no ble. Ashram ni biruddhe bo hai khe kok sabai phurya ble. Bo ashram no je silmani kokno, bo abono tisai nanani bagwi ang aswkno onurodh khlaio, aswkno sao, jotono khulumung yapharo, jotono hambai yapharo, aswk saino ang kok mathagwi rwkha. Ready? Ready? Khulumkha. Tini Mohaguru Seva Ashram ni, Mohaguru Seva Ashram Society, o society ni wngwi Central Committee ni pokho theke nirokno lamsogo tai khulumung yapharo. Chini o media kokchap aswk thaio achukjak chini Mohaguru no ani koti koti khulumung yapharo. Tai chini o achukjak tongo o bwskango Mohaguru Seva Ashram Society Central Committee ni President, chini borom gwnang, chini okra senior, chini thaguno bo khulumung yapharo. Tai chini oro phai sok paijak Mohaguru Seva Ashram ni twi duljak tei kaisa ashram, twi wandal Goria Mata ashram ni, chini ashram ni Goria Mataji no bo ani koti koti khulumung yapharjago. Tai norok jotto ani theke okra chakra tai chalai rokno o Tripura hasteni o salsa sanwi-o je Torit Debbarma bai Kesai Kereng je kok kalai tongmani, o media ni madhyami twi jara naki tabuk nai tongnai rokno bo ani chaya tongkhe ano khoma khlai di, tai chamani jaga hingkha khe norok Torit Debbarma no o bini proshno ni uttor social media ni madhyame norok SMS ni madhyame norok comment ni madhyame bono proshno ni uttor hai khe proof sannani wngjathung. Aboni bagwino ang tabuk norokni bwskang kok sanani bagwi, thaiya thaiya kok sanani bagwi ang suru khainai. Tini bai 3 din kakha na? Je dino first Kharchi puja aboni horono o news ang nugo. Je ka Roibar, Sonibar ni press obo. Tini bai Sonibar, Roibar, Som, Mongol. 4 din wngkha. 4 din ni pore chwng tamoni bagwi norokno ringkha hinkha khe, chwng o jorano nasingwi tongo, Torit Debbarma bai bini bihikni je walaimungo tamo feedback phai haya khe ba bongni khoroksa khoroksani kok bwsai tamo sa, bihik tamo sa. Hai diba? Chwng o jorano nasingwi tongo, borok buphuru kok salai. Tai chwng tini achuk laimani karon hinkha khe bihik Torit Debbarmani bihik je Sunom Debbarma bwsaino chajakya wngwi bwsaini je tongmung je bihikno sason khaimani, o sason, osisito sason khlaimani chayani bagwi bihik bwsaini upore miya allegation tisakha. Ek, dui number hinkha khe je dino bo Sonibar ni phungo da sarigo da abo to siya, ang kintu khobor naima khe sarigo je bo media ni bwskango oro norok phaijak tongo, bongni bini je press hai khe bo je recording khlainai electronic media norok phaijak tongo o jaga, norokno bo ang proshno khainai. Tamoni bagwi proshno khlainai hinmanle ang obono proshno khlai thai tongo, Torit Debbarma ringkha norok thangkha, sukrubwi norok Torit Debbarmano kok swngkha hai diba? Hingkha khe boni kok samani kaisa kaisa category o chwng khnakha, bo kokno khnakha hingkha khe bihik Torit Debbarmani bihik Sunom Debbarma bo bai kaijakmani yagulo ni simino Mohaguru Seva Ashram bo phaimani yagulo Torit Debbarmani bihik Torit Debbarma bai tongliya, mwkhang nasikliya, Mohaguru Seva Ashram o phaimani yagulo oroni je sitso sango pango tongnairok hinsao. Sango pango sabo ang siya, bo sango pango ang abo bo swngnai. Mohaguruni ashramni je sango pango tongnairok Mahadev bai kaimani dino sajogwi nai, bolongo Om Nomo Shivai khlai rio, ba bwsai bai swkaknani bagwi, bwsaino nasinani bagwi Mohaguru Seva Ashramni samung tang tongnairok, sango pangrok bihikno chukli dao hwnmani aboni proshnoni uttor totha aboni proof ek number bo ma rinai. Ek. Dui. Dui number hingkha khe bo sao, bo kokno sa hingkha khe bobo hai mwtai ani bwskango phaidi. Mwtai mwtwi lathi ri nwng. Ang tabuk uansuk di, tabuk chini kokpingni dara bai to ang khub ekta kaham relation o tongo. Kwjathani kunu karone ang bo bai relation tongwi maliya. Media ni bisingtwi o kokpingni phuna editor no ang usta rini hini jodi sakha hinkhai ta, dara tini o channel kokpingni je founder, bo tini ani bagwi obosoi ain kanunni bisingtwi ba public ni madhyome bo bichar sannai, abo to ekta khub hamya kok. Lathi rino hin hinmani jodi mwtaini jaga jodi borok hingkha khe onek kisu kok kakhamun. Mwtai bo jodi o je mwtai borok hai khe kok sai manai mwtai jodi hingkha khe je sonibar dino bo hino, a sonibar dino no a mwtai bo bono uttor khai khamun, bichar san khamun. Phiya ba bo mwtai borok munsni focus o mwtai phai manya. Twma Allah wngthun, twma Khristan wngthun, twma Hindu wngthun, ja dhormo, ja Buddho dhormo, mwtai kunu dino borok munsuni jorao borok munsu bai phai malai phaiya. Chini ontor, chini bwkha, chini bisas, chini thwi a kwrwngjak tongmani bagwi se chwng je kunu dhormono chwng palaio. Hai diba? Hingkha khe o jagao bo je dhormoni kok samani mwtaino lathi rini himani obo hoilo bo mwtaino tamoni bagwi usta rino lathi rino. Bo aboni bichar dhormoni pokhe bo aboni bichar chwngno ma rinai, chwng bichar sano bini thani dui. Tin number hingkha khe bo sao ani norokno swngkha a jorao bo ashromo thang hin swngo norok. A jora bo sao ang bumung saya keboni, karon ang ekjon sorkarini employee, ang emon emon TSR battalion ni ang khoroksa sebok. Aboni bagwi ang keboni bumungno mention khaimaya hinwi sao. Nwng mention si khaimaya, nwng bumung si siya, nwng jaga si saimanya hinkhe khe Arjun Thakur o bahai khe duita ashram tongo hin saiman. Duita ashram ni bisingo je allegation tisamani ashram hinkhe khe hostel gwnang ashram. Hinkhe Arjun Thakur o, ang Arjun Thakur ni kok saliya. Jampuijala sub division o dhormo niyoni ba Gurukul ni wngwi school khulokjak, hostel khulokjak kaisa kwrwi. Sudu Mohaguru Seva Ashram ni school simi se khulokjak tongo. Hinkhe khe bo o jaga bumung khuya phano, mention khaiya phano, oro bumung khuma swk tong mankha. Karon norok bo sajak khe di, Jampuijala sub division o dhormo sonstani ashram ni school kunu jaga kwrwi, hostel kunu jaga kwrwi, sudu Arjun Thakur Mohaguru Seva Ashram Society English Medium School simi se. Hinkhe bo oro bumung khuma swkno. Hai diba? Tin. Char number o hinkhe khe bo tei kaisa kok tisa kha o jaga o pakhandi. Mohaguru pakhandi. Bohok sajak khe, bokhorok sa khe, buha duno khe, a jaga ta thangdi. Sompora chariwi moni khlaio. Hwisang nini swkhago, nono hamya swnam khlaio. Ang tini oro phaimani 2023 ni October maso ang o jaga phaio, 23, 24, o, nakadi, 2022 ni October maso phaio ang, 23 thangkha 24, tini July mas, phaiba June July. Ang ekjon rugi tongmani, ang khubui ekta babanchi no babanchi ang abo hai rugi tongmani, onekti borok saimano, jar naki ang bai ani bayarok hinkhe to motamoti saibo mano. Ang tini oro phainai, tini mwkhang kwchwng khlainai, Mohaguruni seba khlai mankha, mwtaini seba khlai tongmani karonno mwtai khulumwino ang o jaga banchi phaikha. Ba khoroksa khoroksa hamya wngwi mano, bini kwpalni bidata, bini kormo swijak tongmani bagwi bo hamya bo wngwi mano. Phiyaba ani je mokolni simi nukmani ang tini kok sanani dorkar tongmaya, karon Mohaguru bortoman aswk tongmani jaga tini sak porjonto ang 2 bosor purno wngkha, tini sak porjonto ang Mohaguruni bwskango khorang kotor kok sayakho, mwkhang kisa kok sayakho, phiyaba tini sanani baddo wngkha. Tangwi baddo wngkha himale je pakhandi Mohaguru hin samani, Mohaguru pakhandi si bini aro ta thangni hin samani. Comment o ang swikha, Mohaguru tamo khe pakhandi wngkha, bo aboni bichar chwngno ma rwnai. Mohaguruni chwng tabukbo onnaini bono bichar rwnai, hai khe bono maaf khlai mano. Mohaguruni je dino yakung romwi bo khoma sanya sak porjonto norok je dino Sonibar dino je bono kok satani ba bo press khlaitani norok je thanai, norokni bwskango jodi Mohaguruni yakung romwi khoma sanya sak porjonto, map sanya sak porjonto chwng borokno yakarya. Karon o Mohaguru Seva Ashram Society sorkari bare bar survey khlaimani, step to step inquiry khlaimani pore si o Mohaguru Seva Ashram Society English medium khulokjak kha ba ashram cholijak tongkha, obo government ni registration